Щив чи вугониги гӀалимзабазул цинги инкар ккурав, гьале гьадинал чагӀазде, гьале вализабазде, машаихзабазде инкар ккурав, цинги гьев гӀалимзабазул цинги мухъилъ, ай гӀалимзабазда гъорлъан гьев чи вукӀунарила. Ай гъо чи хӀакъикъияв гӀалимчи вугонани, гъосда батӀинияб агьлу дос къабул гьабиз кколъу, батӀинияб агьлу къабул гьабичӀонани, щив гӀалимчиха вукӀине? Гьединго гьезда гъоб инкар кквеялдасан бугила, ЛумгӀат абул тӀехьал бицун бугила. Гьале гьаб тӀаифа, гьаб тӀарикъаталъул агьлу, гьаб къокъа, гьел балагьалъукье кканила халкъалъ гьезие зарал гьабиялдалъун. Хасго загьирияб гӀелмуялъул агьлуялъ. Ай загьирияб гӀелмуялъул агьлуялъ рукӀанила гьезие хасго гьезие зарал гьабулха. Чанги чи вукӀинарищха, цинги жив гӀалимчин, жив цӀаларчин, жив кутакчинги кколев, жив гӀадин гӀелму бугев, жив гӀадин чи гьазие щибизел мутӀигӀлъиз кколин абун, дузде данде рахъун, дузе заралалъе хӀалтӀун, дузехун хӀасадги букӀинарищха гъозул, нилъер жакъа къоялъги гӀемер бихьулеб жо бугебха. Гьеле хасго загьирияб гӀелмуялъул агьлуялъ бугел гьезие зарал гьабула. Гьеле гьеб загьирияб гӀелмуялъул агьлу дуда гьел цӀакъ дагь ратилила, Аллагьас жодор ракӀал рагьарал гьел цо хасав вали ритӀухъави. Гьанчи гъозу бокьа цо чияс хасав гьав чи вали вугин абун гъов къабул гьавуларила гъоз. Ай гъоз абулила, доз абулила, рукӀунила вализаби ругелдалха, живго кирил гъол гьаб заман кирилдал руги. Гьаб заман вализаби рукӀунарин абулел дозха. Гьел лъун ругила, гьезул чи нахъ хутӀичӀин абулел доз.